Assalamualaikum. Jadi di sini di video keberapa ini teh? 3. Ke video ketiga ya. Dia mah bikin channel teh nggak ada perkenalannya. Sok iseng-iseng. Nah ini pertama kali memperkenalkan diri. Pertama kalinya berbicara secara langsung. Aduh, nyeri ya. Dah ya. Jadi siapa yang punya channel teh mending perkenalan dulu. Sok, nama saya Sultan Rahmatan Zaki. Sultan Rahmatan Zaki. Dipanggil naon? Bebas, sok Sultan, bae. Natan, bae. Zaki, bae. Jadi di sini tuh dia yang punya channel, dia yang yang itulah channel. Nah, di sini saya mah cuma ngebantu aja ya. Saya Aisyah Alifa. Aduh. Panggilnya juga bebas. Aisyah, Selena, nggak apa-apa. Siapa ini teh? Kakak. Kakak. Ini juga kolot kayak kakak. Kita dapat kiriman makanan. Endorsan. Padahal baru buka channel ini teh. Biasa menurut bakatnya. Baru buka, jual udah dapat endorsan. Kalau tarik ya. Iya. Dari mana ini teh? Dari mana? Dari Warung Bojo. Bogor. Di mana yang di Bogor? Nanti alamatnya di description. Tapi di daerah mana itu teh warung? Jalan Karadenan, Cibinong. Daerah Karadenan. Iya. Dekat atuh dari. Dekat atuh. Ke komplek kita kemana? Kanan. Oh, ke kanan. Sok lurus. Nabrak. Ya pokoknya mah di dekat sini lah. Nanti lah alamatnya ada. Nanti mah bakal dikasih tahu. Instagramnya ada. Iya benar. WhatsApp segala macam kontaknya semuanya ada. Jadi di sini tuh kita sampai rencananya. Tinder lagi ada. Anjir, Tinder men. Jauh, Zenly atuh. Aduh, kok jadi Pet. Ya di sini kita mau nge-review makanan. Nah, jadi aing ngomong di sini. Jadi di sini kita bakal nyobain makanan dari Warung Bojo. Ya salah satu menunya lah. Apa ini tuh? Yang jarang ini teh. Selain di Bali. Nasi jinggo Bali tah. Yang mau lihat tah. Ya jadi tuh di sini tuh ada nasi. apa? Dalamnya nasi nih. Tuh ya. Sok ya kan menunya mah banyak di sini. Kalau nggak salah ini tuh menu dari Bali. Maksudnya ngambil dari Bali lah makanannya gitu. Bukan ngambil. Bau apa ya? Bawa dari bukan juga. Ya makanan dari Bali lah intinya. Iya, makanan khas Bali gitu terkenal di Bali. Kan jarang-jarang nih makanan Bali. Jarang-jarang men, nggak ada. Yang di Jawa gitu. Banyak di Jawa mah. Di Bogor tepatnya. Di Bogor. Salah. Kayaknya mah nggak ada. Di sini mah banyak kan. Ya pokoknya mah kalau nggak salah ini mah makanan dari Bali, khas Bali. Nah, ini tuh isinya isinya menjelaskan isinya itu ada mie apa ini teh? Ya mie lah. Mie pokoknya mah mie. Terus habis itu di sini juga ada telur gulung, telur kan ya. Terus di situ apa lagi? Ada tempe apa ya namanya? Tempe kecap lah. Tempe oseng. Setelah itu ada ayam suwir nih ya, ayam suwir juga. Jadi ayam suwir itu ya adalah resep dari Bali lah. Jadi pokoknya spesial banget ini mah di Bogor nggak ada. Tapi dari Warung Bojonya dia menambahkan sambal embe. Ayah ini ada. Sambal embe teh apa? Sok aja. Kesian. Aing tapa. Iya, jadi sambal embe lah pokoknya enak dah. Dari Bali susah juga dijelaskan. Emang iya? Iya. Jangan sok tahu kamu. Cari sok di Google tepatnya mah. Ya, oke lah ya. Jadi sambal embe tuh ya isinya teh bawang goreng sama cabai doang, tapi khas lah dari Bali. Khas banget. Banget. Ya sih biasa aja kemarin ya. Aja. Ya, jadi mau di start ini apa masih mau ditunda sampai nanti jam 3 pagi baru dicoba? Lanjut ya. Jadi guys kita bakal nyoba ya. Ini mah first taste ku kamu lah. Enggak lah sok. Jangan mau bareng-bareng. Jadi pertama bakal kita cobain. Ini kita satu berdua karena emang pengen ada keselarasan aja gitu kan ya. Enggak mau sama chemistry biar banyak. Soalnya banyak tuh, banyak tuh lihat, tinggi banget kan. Ya jadi sok lanjut. Jadi sekarang kita nyobain ya guys. Kita bakal nyobain. Ini ada sendok ya, 2. Sendok 2 panjang. 2. Jangan gitu kayak tetangga sebelah. Tetangga sebelah. Baru kita
Jangan. Sudah. Kita pertama mau nyobain lauknya dulu gimana, lauknya gimana. Entar yang mana dulu? Nasinya, Ntar kan kita makan harus satu-satu biar panjang video. Biar nasinya panjang. Ya tempenya weh dulu. Tempe sok bareng-bareng. Bareng-bareng ya. Bareng-bareng ini tempe nih guys, kita nyobain tempenya. Jadi sok deskripsikan. Dia rasanya tuh manis terus kayak Tempe biasanya lah. enak. Next wehnya Enak weh. enak intinya. Manis enak banget. dapet, asin dapet lah. Tempenya juga rasanya dapet. Nih, sekarang kita cobain suiran. Ayam suwir. Ini ada serundengnya ya? Kumaha? Itu ayam suwir. Yo. Nah. Ya, cheers. Ribu. Enak weh. Asin ada, asam ada. Pedes. Eh. Buat kalian yang suka pedas, langsung aja Apa? beli. Beli. Datangin warung Bojo ya. Sikat miringnya. Warung Bojo. Pedas men. Mie sama telur mah ya gitulah rasanya. Mie sama telur mah ya itulah maras aja juga. Males. Iya. Cuma emang Nah, sekarang mah ini sambal. sambalnya Sambal lah. Pedas, nggak suka pedas ya. tahu lah dicampur weh. Ya udah, sekarang lanjut ya guys sama nasinya langsung. Jangan guys Tuh, tisu balik. tisu bro. Udah dekat. Ketinggal ya siap. Kudu steril selalu ya guys. Nanti dikat weh atau dulu aja. Atuh geseran. Oh iya. Atuh datang muat badan saya teh badag. Nggak ngaca. Nah sekarang nih bakal nyobain, jadi dari semua lauknya kita gabungin terus tambah nasi. Nggak semuanya dulu sih sebenarnya. Semuanya. Jangan. Jangan. Nanti dipercepat lah. Itulah. Udah weh, kok kamu lah rasanya gimana sob? Nggak usah ngerti. Gimana dari maksudnya Nggak bisa penggabungan, ngerti. penggabungan semuanya teh gimana? Enak pastinya mah. Enak teh banyak. Kabeh dapet ini. Kabeh dapet. Oh, nah. Asin, Lanjut. manis, Cakep. pedas, Mm-mm. asem, pahit. Nah, Enggak. pahit, pahit. Enggak, asem, pahit enggak. Pokoknya mah enak ya. Asem manis, pedas Jadi- lah dapet. Aku teh udah pernah nyobain guys, gitu. Kalau ada sebelum video ini dia tuh Kita udah makan. Tapi udah emang enak rasanya juga. Ada pertama rasanya kayak terkejoet gitu. Jadi sebenarnya mah menunya mah bukan cuma nasi jinggo nasi jinggo Iya. Bali Namanya doang. tuh kalau nggak salah ada berapa? 4. Lima. Iya, 4. Iya. Jadi ada nasi Salted. jinggo Bali, terus ada salted egg. Nah, salted egg-nya itu dia juga ditambahin sambal emba tuh juga enak. Jadi kayak pertama ngerasain tuh kirain Perpaduan rasa dari sambal embenya dan salted egg-nya tuh. kirain tuh bakal nggak nyambung gitu, ternyata nyambung anjir. Nyambung banget. Udah gitu, yang ketiga teh apa sih namanya? Nasi Ayam ceker. suwir teh. Rica-rica, Ayam suwir rica-rica. Udah best. Itu juga enak. Buat kalian yang suka pedas mah lagi-lagi datang lah ke warung Bojo lah. Ya. Nah di situ menunya emang rata-rata pedas, ya nggak pedas juga sih, ada yang nggak pedas. Soalnya kalian bisa request, maksudnya mau pakai sambal apa enggak, kayak gitu kan. Sambalnya juga pedas ya, pasti itu. Enak lah. Sambalnya juga ada ciri khas. Apalagi sambal embel lah kalian harus nyoba. Nah kalau nggak salah teh, si sambalnya tuh bisa dibeli terpisah. Itu tuh harganya berapa sih? Ya, Oh ya. di bawah Nah, 50 lah, dan itu juga memuaskan gitu. langsung Apanya? cek aja. Dia udah ada di Gojek juga udah ada di GoFood, di Ya ada GrabFood. Gojek teh GoFood. Teh maksudnya kan lebih spesifik. Ada lah kan. pokoknya ya, bisa bayar pakai GoPay gitu, bisa GrabFood pakai juga OVO. ada. Silahkan cek lah langsung kalian. langsung lah pokoknya ya. Di deskripsi nanti pasti langsung terterakan. Terterakan. Ya itulah ya. Tercantum ya di deskripsi. Jantung gitu guys. Jadi pokoknya warung Bojo ini tuh lapar ya. Ya jadi warung Bojo ini tuh emang yang punya emang orang Bali ya. Semi Bali lah. Kami Bali kayaknya cuma numpang doang guys. Tapi Kenapa tahu? Ah, Ada biodatanya, ada.
Boleh. Sejarah itu banyak gitu. Banyak. Tahu kita juga ya. Dan tadi ada tertera di depan. Pedes guys. Jadi Asli, segitu aja dulu nih. udah enak. Review dari kita. Ya Review pokoknya makanan. mah warung Bojo enak lah. Kalian harus cek, datengin, beli. Nah nanti kontaknya tuh misalnya dari Instagram, WhatsApp, ya pokoknya nomor teleponnya segala macam nanti kita kasih di bawah. Bukan di Di bawah. description maksudnya. Nah, Kita taruh di description. Nah buat kalian yang mau order atau misalkan kayak mau nyobain segala macam di daerah Bogor dan sekitarnya, kalian bisa langsung aja kontak ke di description. langsung. Description. Dan jangan lupa jangan jahat juga nih ya, like, comment, and subscribe. Kalau nggak Langsung di sana. like, comment, Comment, and subscribe. subscribe. Ini biar pada tahu tentang warung Bojo, Support channel tahu ini lah. juga tentang channel dia. Sekian dari kami Kami berdua. Nah next kita bakal bikin Ya, mungkin review makanan lagi atau enggak, ya kita sinematik jalan-jalan, video lah ya biasanya, kan? Atau jalan-jalan, misalkan trip gitulah. kita ngebacot Vlog. atau apa gitu kan, pokoknya mah Cerita-cerita. liatin weh, Pantengin terus lah pantengin channel ini. terus ya YouTube kalian, jangan sampai lepas mata kalian dari YouTube. Lonceng jangan lupa. Bukan dari YouTube, itu dari channel Atan gitu kan. Lonceng teh mah naon? Biar Main ada dibunyiin. pemberitahuan. Biar ada pemberitahuan kalau ada video baru. Boleh. Pokoknya semuanya yang ada di YouTube kalian pencetin ya. Ya. Pencet. Ya udah sok aja. Pokoknya mas sekian dari kami. Wassalamualaikum.